Nos ta sumamente contento di parti di Pampers y Compra di por ta kinan riba e prome dia di 2026 na Hospital Dòkter Horacio Oduber hunto cu e team di kraamafdeling pa yama bon bini na e prome baby di aña Pampers. Esaki ta un tradicion cu pa varios aña ya caba nos ta haci unda no solamente nos ta celebra e cambio di aña, un aña nobo, pero un bida nobo. Esaki ta un tradicion significativo, pasobra aparte di celebra un bida nobo cu ta trece hopi alegria no solamente pa e famia, pa e mama, pero tambe pa e comunidad, e ta duna nos speransa, e armonia, amor pa loke ta e aña nobo, aña 2026. Y manera bo por wak, e ta haya hopi premio, incluyendo Un aña gratis di Pampers. Baby di aña Pampers ta e aña aki ta un baby girl, Abizeili Werleman, ta ricibi un aña gratis di Pampers, tambe otro regalitonan cu ya caba el a ricibi. Entonces nos ta felicita e y henter e famia di parti di Pampers. Nos ta sumamente contento di por haci iniciativanan asina y sigura cu e prome baby di aña ta haya solamente e miho productonan di e liñanan di Pampers. Pampers ta un marka mundialmente rekonosí pa ofresé e mihó produktonan pa e kuido di baby. E ta e marka eskohí pa pediatranan rònt mundu i pa Dòkter Horacio Oduber Hospital. Felis, hopi felis si. Wèl e ta yuda mi hopi pa spar, esei ta uno. I ya, mi ta hopi agradesí ku ta Joel tin e kampaña pa e promé baby di aña.